Mbwenu kwonka hoona amazima ga Ruhanga hoona emyaka yaaba engahi kwiha buriya na hati omushaija tinkamureebaga. Ai bambe omushaija akandaganiise ente zangye, andaganiise ebindi bintu mbwenu hoona amazima niinyija kumwiha nkahi purezidenti ogu? Abaana ku ndikuza kuhikayo baguma nibantanga nibantanga nibanteekaho ngu obe mbwenu oba niinyija kumwiha hi? Kandi iwe omureeta kunuya yaaba aizire mbwenu kandi ebintu kahabaire hatereireho nakushusha nk'aha mbwenu kandi hati kanihashusha nk'aha hati ekyo kiretsirwe ki? Muzeeyi egi emotoka tiyo eyaawe etaano omanya. Hati kandi ku obaire nooza kumureeta okamureeta omu kantu kakushusha aha mbwenu hati ahabwaki wamureeta omu kakushusha aha? Egi ekagwa Buganda. Mbwenu buriya obu twataayaaya Kololo, abaatutwire Kololo, eroore yaatutwire Kololo, twagarukire Mbarara tukaba nitwaka. Baagibaaka? Nibatubanja milioni ezi. Yaaba akamotoka y'eihanga? Neebanzibwa sente zirikwingana ki? Mbwenu egi n'ensya nibeetenga milioni ibiri. Mbwenu hati milioni ibiri entaama nayo neeremesa emotoka y'eihanga? Ntugiheereza muzeeyi obu yaija ntugiheereza. Muzeeyi mbwenu tubireke bukatwaraho nyabura bukatwaraho omushaija ogu. Totwaraho rukazaara we. Twaraho rukazaara. Twaraho. Twaraho.